Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlaphur ni 4, kum 2024, Inrinni a ni a. Chanchinthar puongtu Linda Ramengmawi. Chanchin langsar zuolhai. Zani khan Manipur State hmun dang danga Black Day ursun taka inser a nih. Ruosur nasat leiin Tripura, Mizoram, Manipur le Assam-a hai lirthei le rel lampui a se nasa hle. MPSC sinlak chungchanga thil fel hlel hmu a ni nawh. Sagaing Valley-a China-in kut a thlak ding a rem ti nawh. Israel le Hamas kara inkap chawl puong a ni hma khat, Turkey chun Israel le an insumdawng tawnna a sukchawl ding. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Manipur Meitei nupui pasari mi huoisen ṭhelin tihai chun Manipur buoina leia poi an ti zie suklangna ding le Manipur buoina an hmatienga rel fel a ni vat theina ding tiin an samhai an met kawl a nih. Hieng Meitei nupui pasarihai hin Awang Sekmai-a inthok Kangla chenin dodalna an nei a. Ralmuongna an dit thu le Manipur ram inpumkhatna khoidar ni naw sien an ti thu an khekpui a. Manipur khuo le tui nina indik tak a tuol ṭo nauhai chu venghimin um zing hai sien an ti thu an tlang insampui bawk a nih. Mani lu vaw kawl laia ṭhang nupui pakhat chun nuhmeihai ta dinga sam poimaw zie hrilin hieng anga sam an met kawl hi Manipur buoina leia thil tlung lungril inthuk taka an tuor nat inentirna dinga an thaw a ni thu a hril a. Nuhai thil ngaimaw chu ngai poimaw dingin state sawrkar an ngen bawk a nih. Manipur Chief Minister N Biren Singh-in Myanmar-a inthoka dan lova hung inpem luthaiin khuo 996 zet sata an hlu mek nia hril chu Kuki Chief Association Manipur, KCAM chun na takin a dawn letna a pek a. Manipur Chief Minister thil hril chu innghatna ding um lo le thudik baksam a nih tiin an hril. KCAM chun Manipur State sunga khuo hieng zat siem a nina thua Myanmar inpemhai an tum chu nasa taka soiselin N Biren Singh thuhril chu thudik baksam chau ni lovin tlangmihai nunphung le thurosihai inza nawna a nih tiin an hril a. KCAM President Secretary Let Khosei chun khawthar sat hi tlangmihaiin tina tlanga inthoka an lo thaw ṭhang le an la ching zawng saktu chena an la sunzawm pei thil a nih tihai hrilin tlangmihai khawsak dan hre lova Chief Minister-in hril a nei hin ngaibuoi theina le inrem nawna bak an tlun nawh tiin a hril a nih. Pu Let Khosei chun thil hrim hrim chu a nina tak suisuka hril hlak ni sienla a ti thuhai a hril bakah buoina lien lem suksuok thei inṭhena thuhai nekin inbiek thiemna hmanga buoina chingfel zawnga hmalak a poimaw thu KCAM ṭhuoitu chun a hril a nih. Manipur buoina suoka tlangmi le Meitei kara tharum thawna kum khat an voina le inzawmin zani Zirtawpni khan Manipur State pumpuia ursun taka Black Day inser a nih. Black Day a voi khatna hi tlangmi tieng ITLF le CoTU hai hmalakna hnuoia ursun taka inser a ni lai zingin Meitei tieng COCOMI, AMUCO le FOSS hai hmalaknain ursun takin an inser ve a. Manipur buoina leia hringna hlu tak lo chan tahai inzanain mi thihai thlalaka parṭhi inawrtirna nei a ni bakah an thlan chunga hai parṭhi an inzal a. Hnam ta dinga martarhai hriet zingna dingin puonzar dum an khaikang bawk a nih. Manipur-a a voi khatna dinga tlangmi le Meitei ti bik um lova Black Day an hmang ni hin dawr, bank le inchukna hmunhai khar a ni a. District le district dangin fepawna annawleh state dang le infepawna dingin inlirthei tlan an um naw a. Hieng lai zing hin vuongna hmanga inzinna le mipui mamaw tui le damdawihai pekna chu dan pangngai angin chawl lovin a fe zing a, Imphal khawpui sung chu rausan ta ang hnung thlawtin a re a nih. Manipur Governor Pi Anusuiya Uikey chun liem ta Ningani khan inhmang zawng dawk ngaia um chungchanga Manipur Chief Minister N Biren Singh le Chief Secretary Vineet Joshi hai pahni chu Raj Bhavan-a kovin inkhawm a neipui. Manipur State ṭhuoitu pathumhaiin inkhawm an nei huna hin Imphal West mi Khangembam Apamba Singh a bo dan le zawng hmu nawk a ni thei dan dinghai an hril tlang a. Governor chun inhmang hmu a ni theina dinga hmalak dan ding le ralmuong nawna hmun bikhai chu a khaw tieng tieng khawm ni sien, dan le thupek kengkawtuhai keihruoina hnuoia uluk taka dap ni sien a ti thu a hril a nih. Brigadier L Ibotombi Singh le Khangembam Apamba Singh sunghaiin Governor hi inhmupuia inhmang zawng dawk le sansuok a ni ngei theina dinga hma la dinga an ngen hnunga Governor hin Manipur Chief Minister le Chief Secretary hai hi hmalak dan ding a hrilpui a nih. Manipur buoina a sosanga inthok khan inhmang mi 64 an um ta a. Chuong zat laia mi 29 chu tu chen hin an umna chin hriet an la ni naw a. Mi 26 chu a thisa an ruong inhlawm a ni ta a. Mi pakuo chu dama hmu kir an nih. Zani hmasak Ningani vek khan Meitei inhmang sung le kuohaiin thuthar lakhawmtuhaiin inhmupui a. Tu chena in la hung inlawi lohai chu an thi khawmin, an dam khawmin zong dawk ngei dingin ngenna an siem a. Manipur buoina lei hin Meitei tieng inhmang mi 31 an um nia report a nih. Manipur tharum thawna in kum khat an voina le inzawmin Congress President Mallikarjun Kharge chun Prime Minister Narendra Modi chu invoi la nei lo le ngaiṭhat nawna iengkhawm la nei lo niin a mawsiet a. Modi sawrkar invoi a nei nawna le BJP sawrkar tlak tlai nawna inkawpin Manipur chu inlainatna hrim a um tak nawna le Manipur state khawm hmun hnia phel ang a ni tak thu Congress chief chun a hril a. Ngaiṭhat nawna nei lo PM Modi in tu chena ramri state a la hang sir nawna san khawm hi a tlin nawna le a danglamna a suklang ding a ni lei a nih tiin a hril bawk a. India hmarsak Manipur mipuihai chunga BJP chu harsatna le beidongna chau intluntu a nih tia intumin hmasawnna thu an khekpui hin mipuihai beidong khek rawl a chimpil mek a nih tiin a hril a nih. Hienghai baka hin Manipur buoina le inzawmin Congress President Mallikarjun Kharge chun PM Modi le BJP sawrkar chu nasa takin a sawisel a. An rorelna infuk naw leiin Manipur chu tuol inthatna hmun, inpawng nekna le insuol luina hmunin a siem a. Buoina nasa taka suok a, saruoka nuhmei sawisakna video chen a hung indar hnung khan a cham lovin PM Modi chun Manipur chungchang a hril ngei a, khanga a thuhrilhai khawm kha tak bo ang el a ni nawk an ta tiin a hril a nih. Manipur chu vengtu sipaihai martar changna le ralthuom inrukna hmunpui, MLA le MP hai thawluina hmuna an chang tak thu hrilin Kharge chun BJP hai leiin Manipur chu dan le thupek kengkawna hrim um ta lo niin a hril a nih. Sadar Hills Kangpokpi-a tlangmihai chun tlangmi martyrhai hrietzingna Remembrance Day chu Manipur-a inthoka an inlak hranna ni separate day angin an inser. Phaizang martyrhai thlana hun ser ursun takin an hmang a, mi sang tam tak an pungkhawm a nih. Thlaphur ni 3-a separate day an inser ni le inzawm hin Thlaphur ni 2 zanrila inthok Thlaphur ni 3 zanril chen total shutdown an puong a. Hi sung hin inlirthei inlawn hrim hrim hmu ding a um nawh. Lirthei tam tak inlawnna National Highway khawm a re vawng vawng el a nih. CoTU-in thusuok a siem angin Manipur buoina in kum khat an voina ni hin tlangmihai chun an insenga puon dum an khai a, lampui dunga le bazar hmunhai candle an sit bawk a nih. Moreh Additional SP Mohammed Riaz le a vengtuhai chuongna Gypsy-in Imphal-a inthoka Moreh an panna lampui National Highway 102 Sinam khuoa changsuolin tuoksiet a tuok a. Police officer le lirthei khaltu an him laiin officer vengtu police constable pakhat chu a hmuna a thi nghal. Additional Sub Inspector pakhatin hliem a tuok bawk a nih. Hi thil hi zani Zirtawpni tuoka tlung a ni a. Gypsy khaltu hin hnungtieng tlan kir tuma a hang inhem chu a lirthei khal hi thunun zo ta lovin vangduoina hi a tlung zui ta a nih. Lirthei changsuol leia thi Constable Mohammed Abdul hi Thoubal District mi a ni a, hliem tuok Asi Yunus Khan hi Imphal East mi a nih. Police officer vengtu thina tuok hi JNIMS damdawi in mi thisina pindana a ruong inzal mek a ni ta a, hliem tuok Asi Yunus Khan khawm hi damdawi in veka enkawlna pek zui a nih. Tulai ruosur nasat leiin miem kei le tuihawkin lampui nasa takin a suksiet leiin inlirthei le rel hmanga Barak Valley le Dima Hasao insirpawna nasa takin a chawkbuoi el bakah hmarsak state hieng Tripura, Mizoram le Manipur haiin fepawna lampui khawm nasa takin a chawkbuoi sa bawk a nih. Assam Dima Hasao District-a ruosur nasat leiin hmun ṭhenkhat khata tui lienin miem kei nasa taka tlunga hmun ṭhenkhata lem chu inlirthei lampui le rel lampuihai miemin a kei thlak leiin inlirthei le rel hmanga hmarsak biel hmun ṭhenkhat infepawna nasa takin a chawkbuoi pha a nih. Hieng khuorel siet tlung leia harsatna tuokhai sawmdawl vat vat an ni theina dingin Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma chun hmalatu officials hai ṭhang nasa nawk zuola la dingin an hriettir a nih. Zani Zirtawpnia thuthar lakhawmtuhai zawna dawnin Chief Minister Pu Lalduhoma chun tulai hnaia MZP han MPSC sin lakna thil fel lo a um nia an hril chungchang sui chieng dinga Mizoram sawrkarin a ruot Pu M Lalmanzuala, IAS retire chun MPSC sin lak dana thil fel lo a hmu naw thu a hril. Chief Minister hril danin Pu M Lalmanzuala hin a sui chiengnaa thil ziek thaibona, correcting fluid a nawt bohai chu uluk taka enin a lan hmu thei thu a hril a, hi hi endik ngei ti sukchieng a ni thu hrilin a report chu sawrkarin ringtlaka a ngai thu Chief Minister chun a hril a nih. Zani Zirtawpnia CMO Conference Hall-a thuthar lakhawmtuhai inpawlpuinaa Chief Minister Pu Lalduhoma chun SASCI sum hmang dan chu Ministry of Finance hnuoia um vawng niin second installment hmu nawk dingin sin chu 75% zoa ngai a ni thu a hril a. Hi hi zo hman a ni naw chun pam ṭul hlak a ni thu hrilin tuta an intumna cheng vaibelsie 233 maktaduai 3 le nuoi 6 pam ṭul anga hril chu sawrkar hmasa inthoka sin an lo pek ta 75% an la zo naw leia second installment an hmu thei naw a ni thu a hril a. Sawrkar hmasain sin an thaw muong lei khan an hmu kim thei naw lem a ni thu a hril sa bawk. Indik naw taka intuma um hlak chu mipui sukchi-aina mei mei a ni hlak leiin thu hriet chieng hmasa phawt a ṭul thu a hril a. SASCI hnuoia sin chu iengkhawm suktawp, cancel um lovin ZPM sawrkarin a thaw sunzawm pei thu a hril sa bawk a nih. Mizoram Supply Department chun thusuok siemin Lumding le Badarpur inkara rel lam a siet leiin thautui, petrol le diesel lak lut thei a ni naw thu an tarlang a. Hi lei hin Mizoram sunga petrol le diesel chat hlak pal a um ngai thei a ni leiin phal chin neia thautui pe suok dingin petrol pump hai inhriettir an nih. Food, Civil Supplies and Consumer Affairs Department Director Pi Saizikpuiin liem ta Ningania thusuok a siem dana chun rel lampui siet lei hin Lumding le Betkuchia inthok thautui oil lak a ngai hri phawt ding a. Thautui oil lak lut a mung deu ding leiin chat hlak pal a um thei ngai a ni leiin petrol pump han motor-a thun thei bak gallon hmanga pek suok an khap a nih. Inruolkhai lema sem a ni theina dingin petrol pump hai chun ke pahni nei two wheeler-a litre 3, LMV-a litre 10, MMV-a litre 20 le HMV-a litre 40 hai pe suok dingin thu an insuo a. Dan lova black-a zawr an um le um naw ngaiven zing an ni ding ti thusuok chun a tarlang sa bawk a nih. Fur hung tlung dinga lampui siet leia Mizoramin bufai le mamaw thil dang dang phurlut kawnga harsatna a tuok nawna dingin zani Zirtawpni khan Supply Minister Pu B Lalchhanzova chun lampui ngirhmun a en fie. Supply Minister chun lampui a enna san hrilfiein fur hung tlung dinga Mizoramin bufai le mamaw thil dang dang a phurlutna lampui chu ṭhain buoina le harsatna um naw sien an nuom leia kan a ni thu a hril a. PWD Minister Pu Vanlalhlana khawmin a hmu dan report pe nawk dinga an cha thu a hril sa bawk. Minister hin Bairabi rel chawlhmuna inthok bufai phurlutna lampui, Bairabi-a inthoka Sairang inkar lampui le leilak dawhai a en nghal bawk a. Khamrang le Buichali inkara lampui siemṭhatna sin thaw zo ta le Kawnpui le Khamrang inkar siemṭhatna PWD han an thaw mek chu a kan sa bawk. Tu ngirhmuna lampui siet nasat zuolnahai chu siemṭhatna sin thaw mek niin an khurna lai le a siet nasa zuolhai chu suknam deu vawng an ni ta. Thlaphur ni 2 zan tienga thli le ruo inthok lei khan Mizoram hmun ṭhenkhata sietna tlung nuol a, hriet thei china chengna in 200 vel ding a sie. Chengna in siet tamna tak chu Lawngtlai District a niin chengna in 99 a sie a. Saitual District Enkholeka khawm ril tlain in 90 chuong a chung rangva a deng siet a nih. Khawzawl District-a khawm ril tla lei hin Sialhawka sungkuo 71 han sietna an tuok. Hnahthial District Thingsai le a se vel khuoa khawm in sie 20 vel ding a um a. Bualpui H-a in sie pahni umin in sie nasa taluo lo 33 a um bawk a. Bualpui H khuoa raltlan camp-a in 10 a sie sa bawk a nih. Serchhip District Thenzawl-a khawm thli le ruo leiin chengna in iemani zat a sie a, hieng sietna tlunga hin vangneithlak takin thi le hliem an um naw niin thudongna chun a tarlang. Mizorama mihriem doctor MBBS inchukna um sun Zoram Medical College-a inchuk suok hmasa tak Kum 2018 batch inchuk lai mi 95 hai Graduation Day chu zani Zirtawp ni khan ZMC Falkawn-a hmang a nih. Kum 2018 Thlazing thlaa Zoram Medical College hawng a nia inthawk batch hmasa tak MBBS inchuk lai graduate lawmna hun hi Health and Family Welfare Department Principal Secretary Pi Esther Lalruatkimi chu khuollien niin a hmangpui a, inchuk lai thaw ṭhahai kuoma lawmman an hlan a nih. Petrol bomb hmanga tharum thawna tulai hnai Shillong khawpui le a se vel lai a hlur hle. Dan le thupek ngirhmun a ṭhat tawk naw leiin sawrkar motor pakhat khawm raw a nih. Liem ta Ningani zan khan Meghalaya Directorate of Water Resources hai motor Cliff Colony Shillong-a hmelhriet lo han an raw. Motor hi hmelhriet lo han petrol bomb an deng khum a, mei hung suokin nasa takin a kang a nih. Thla hmasak Thlatun ni 3-a inthawk zani Zirtawp ni chen khan sawrkar building, police motor le in building ṭhenkhat hmelhriet lo han petrol bomb hmangin ṭum riet lai zet an bei ta a. Thlaphur ni 1 Nilaini zan khawm khan Mawlai-a um CRPF camp bul hnai lai hmelhriet lo han petrol bomb an deng a nih. Khawmuol boruok inkhietu India Meteorological Department, IMD chun tuta thla ni 6 chen hmarsak state hieng Assam, Arunachal Pradesh, Meghalaya, Manipur, Mizoram, Nagaland le Tripura-a hai ruo nasa takin a sur ding ti a hril lawk a. Thlaphur ni 5 le ni 6 hin ruo nasa takin a sur el ding chau ni lovin thlipui khawm hmun ṭhenkhat khata a hrang el thei tiin a hril lawk a nih. Congress chun tuta ṭum Lok Sabha inthlanga Uttar Pradesh Rae Bareli Lok Sabha biela Rahul Gandhi candidate dingin thuthlukna a siem. Rae Bareli Lok Sabha biel hi Sonia Gandhi tlingna biel lo ni hlakin kum upat tieng a ni tak leiin tuta ṭum inthlanga Sonia Gandhi chu ngir lovin a naupa Rahul Gandhi a ngir ta lem ding a nih. Rae Bareli biela candidate ding thuthlukna siem le inruol hin Gandhi sungkuo tlingna biel lo ni hlak Amethi Lok Sabha biela party candidate ding khawm puong nghal niin Kishori Lal Sharma chu party candidate ni ngat a, tuta Union Minister le BJP Amethi MP ni lai Smriti Irani le inkhing an tih. SAS gam phairum lai China-in inlirthei lampui siem le in le thil dang dang a bawl mek chu India chun theidain a dodal hle thu China an thlun a. Ministry of External Affairs thupe sawngtu Randhir Jaiswal hril dan chun SAS gam phairum hi India ram ngei a ni a. Kum 1963-a China le Pakistan han inremna siemin hi lai phairum hi Pakistan-in China kuta a lo pek chu India-in a pawmpui nawh. SAS gam hi Pakistan-in Kashmir hmun ṭhenkhata a awp, Pakistan occupied Kashmir sunga um a nih. Central Board of Secondary Education, CBSE thusuokin a tarlang danin, tukum 2024 CBSE pawl 10 le pawl 12 result chu tuta thla Thlaphur ni 20 hnung tieng suksuok a ni chau el thei. CBSE chun pawl 10 le pawl 12 result hi ni khat sunga ruolin a suksuok el thei bawk a nih. Tukum CBSE pawl 10 le pawl 12 final exam hi inchuk lai maktaduai thum le nuoi kuo deuthawin an pek a. Result puong a ni huna board website cbseresult.nic.in, resultcbse.nic.in le cbse.gov.in hai ngaiven thei ni ngat a, digilocker.gov.in le result.gov.in hai khawm ngaiven thei ni bawk a tih. Iran le Israel inkara inhrietthiemna nawna tlungin indo chen tlung thei ding anga an lang leiin, thla hmasak Thlatun ni 12 khan India chun a mi le sahai himna ding ngaituona leiin, hieng rambuong pahnihai thusuok thar a um hma po inzin lo dinga thurawn a lo pek chu zani Zirtawpni khan a hnuk kir. India chun a thurawn pek hnuk kir sien khawm, a mi le sahan Iran le Israel an inzin ding a ni chun fimkhur taka um dingin an cha a, Indian Embassy le inbipaw zing dingin an cha bawk a nih. Ni iemani zat liem ta inthok khan Iran le Israel inkara indona chun nep tieng a pan ta a, an ram sung van boruok airspace-a mihriem chuongna vuongna vuong phalna khawm hieng rambuong pahnihan an hawng ta bawk a nih. India chun a mi le sahai kuoma thurawn a lo siem chu a hlip pha ta a nih. Gaza hmuna indona chu suktawp ta dingin Israel chu nasa taka nawr a ni ta. Turkey chun Gaza hmuna inkapna chu a chawl sawng hma khat Israel le an insumdawngtuona chu a sukchawl ve ta ding thu a puong a. Rambung dang danga university ṭhenkhat haia Palestinian ṭan zawnga dodalna chun zuol tieng a la pan pei. Iran chun thla hmasaka Israel le inzawmna nei lawngpuia thawktu a hren tanghai chu an sut a niin a hril a. Gaza hmuna building hai bawl ṭhat nawkna dingin a tlawm taka kum 80 bek a ṭul ta ding niin UN report chun a tarlang. Israel le Hamas hai kara inkap chawl puong a ni theina dingin inbiekna chu a hmawr inbawk ṭep a ni ta a. Hamas kuta intang sunghai khawmin beiseina thar tak an nei nawk ta nih. Le, khanghai po kha vaituka chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai po po in rengin hun hmang inhawi.